Bu, capeklah cegak, Bu, tapi awak ka pai main. Iyo, Bu. Iyo, Nak, doa je lah ibu capek cegak yo. Ndak lalok kami tingga baduo, Bu. Iyo, nenek lah tuo lo mah. Anduang kalian mah, Nyeh. Tolong imbau Nabila, anduang kalian mah. Duang. Duang. Apo, Cu? Unduang. Ya, tunggu dulu. Apo? 5.000. 5.000. Ya, Bang. Mak. Oh, Mak. Apo, Piak? Ndak tahu lo awak sakik ko dulu, Mak. Capek cegak, Piak. Banyak-banyak je istighfar, Piak. Iyo, Mak. Walau istighfar je tadi, Mak. Ibu jadi anak baduo ko. Iyo, Mak. Nabila. Iyo, Bu. Tolong ambiakan ibu aia. Iyo, Bu. Soalnyo ibu tu lah lalok deh. Iyo, Nek. Alah. Alah, Bu. Alah, makan, Nabila, Siska. Alah, Bu. Alah, Bu. Sekolah, baa? Lai, Bu. Rajin-rajin sekolah, yo. Iyo, Bu. Jan maleh-maleh sekolah. Iyo, Bu. Ah, ado apo kah? Kan, Cuang, ibu lah sakik-sakik je. Alah, bara ari sakik ibu ko? Alah 5 ari. Baa ni ko? Ndak tahu doh, Pin. Alah kamari baubek ko? Paling ke kamari, Pin, baubek kini. Titip Uni, Pin. Apo titip alai? Tolong jago anak Uni ketek-ketek ko, Pin. Eh, Uni jan mangecek model itu. Badoa ajo lah banyak-banyak ni. Ndak tahu badan Uni, Pin. Kok ndak ado Uni, Pin, tolong gadang anak Uni. Eh, lah kok Uni ngecek model itu ni. Iyo, Pin surang mamaknyo. Pin nan lai Uni picayo nyo. Ndak tahu badan Uni doh, Pin. Iyo, jan ngecek model itu ni. Badoa je. Kecek ka si Dila. Tolong anggap anak ko takah anak surang, Pin. Gadangan inyo. Jadi ni. Jan disio-sio inyo, Pin. Yo, mangalah samonyo nak surang ni. Amak tolong dijago. Jadi ni, yo ni jan ngecek model itu yo. Badoa lah badan ko sehat-sehat, buang panyakik ko. Iyo, Pin. Iyo, Bu. Ulah ngecek gitu doh. Capek je cegak, Bu. Mamak kalian surang ko nyo. Anggap inyo takah ayah kalian surang. Inyo nan ka manolong kalian nyo. Iyo, Bu, tapi ndak buliah ngecek gitu doh. Nabila, ambiakan ibu makan, Nabila. Iyo, Bu. Pin, kita makan, Pin. Anu ni ya. Ah, makan lah dulu, Pin. Jadi ni, kau hantar ni. Oh, ka muko hantar ni. Kama lai? Ka muko namo nunggu Naji hantar ka muko. Ayo. Jadi, ah, ibu ya. Iyo. Makan dulu, Mak. Abang, kau dah, Mak. Iyo, iyo, iyo. Makan lah, Mak, Siska. Iyo, belum dia. Mak makan dulu deh. Iyo. Ka, pek makan, Mak. Iyo, makan. Aduh. Pek makan, Mak, lai. Iyo. Pek, pek, pek. Bu. Bu, tapi Bu ka makan. Bu. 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 makan, Bo. Ibu. Ibu. Akak. Iyo, Diak. Anduang. Ucok. Caliak ibu, Bang. Ibu. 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 Ni. Ni. Ibu. Ni. Ibu. Ni. Ibu. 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 Ya, ya, ya. Ibu. Mak. Ibu. Sampai mana ibu? Ibu. Oh. Suak, suak, suak. Suak, tarik, tarik, Bang. Eh, iko setoran nak cek dua hari. Buka, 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 sudah. Buka lah lu. Nah, jam. Buka, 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 buka kandang aja lah. Boleh ni, ya. Buka, santai, Bang. Tahu, cuba. Ben. Ipin kadang, mimpi, ya. Kadang ado, kadang indak, lo nampak dek ambo. Oh, iya. Ipin. Tu kalau pada kalian tahu, ya, Cok. Kalian enam, Ben? Iya. Iya, Ben. Segeh ko mah, Ben. Ai, tahu lah, ko mimpi lah tu, ah. Iya. Ya. Mimpi, Ben. Ah. Dacu banyak lah, ya, dacu lah. Ambo patang manang, Ben. Kolam awak, Ben. Sidai. Kali bara, nah? Ah, manang ampek angko, ya. Pas itu kali 12 masa. Wah, sarai lo, itu ya, ada, ada. Iya, dah. Ya, Pin, main ko. Hah? Jan, ya, Pin. Joto. Joto. Patang joto baru lo, Pak, lembo celai. Wah. Joto taruih je, Pin, Pak. Cair, Pin, ini, ya. Ndak lo, Jo. Patang, tanah yang ka Pin jua patang, Pak. Apa, eh? Lah tu jua. Nah, di ma, Pak? Ado yang Pin sabuik patang mah, jua tanah mah. Oh, tanah gaek. Tanah gaek? Iya. Ah, tu alah, alah ko. Alah. Di ma, di ma anu itu? Hah? Iko, di samping tanah Sumik, Pak. Tanah Sumik ma, Pak? Sumik anak-anak Temar. Oh, anak Temar. Iya. Iya, sabalah tu, anak. Iya. Bara Pin jua tu? Ndak galak, ah. Lai lah. Sajak manjua tanah ko. Agak basajak batua nampak di ambo, eh. Batua lah, baru. Indak lah, Cok. Tu jatah anak tu, alah bagi, ah. Jatah anak tu gampang aja, Cok. Gampang lah. Salasai tu. Ini mah jatah surang lah, Pin. Awak di Minang ko jadi makan surang, Pin. Pin, ah, laki-laki. Iyolah. Ndak, ndak, Pin tu lah, Pin. Iko kanai, Pin, ado itu, Pin, Pin. Bapasan tu anak, eh. Aku tu Pin, Pin lambuik lo ciek kasadua surang. Tu lah babini baru je, oh, bisuak nampak dek ambo lah kan. Jauah mah lah cut tu, Bang. Ah, kalau lah mamacik pitih, ko ndak ado lah. Kalau kamanakan tu tak takana lah, Cok. Kalau di takana tu padiah lah. Oh, padiah lah. Jadi, Pin, jadi, Pin. Beko mau kapan? Jadi. Banyak, Pin, ah. Ya, dah, Cok. Jadi, Pin. Untuk cek lah. Dah, dah, biar Pin angek, Pin, ah. Ah, jadi, Cok. Salam. Tasya, les tadi? Iyo, Bunda. Oh, apo, Suci? Iyo. Ya, sia pulang tadi? Samo kawan. Kawan sia? Kawan akak. Yang biaso, yang patang ko? Iyo. Baa kok pulang jo kawan jo lai? Kan Bunda sabuik, jan pulang-pulang jo kawan. Baa-baa kalian beko di jalan, baa. Mano japuik ayah? Iyo, ayah tadi di sana ndak ado dek angkek doh, Bunda. Ayah ko iyo lo. Kan lah Bunda sabuik, kalau ndak Bunda, kalau ndak ayah japuik, ndak usah pulang. Tunggu dulu, ka Bunda japuik nyo mah. Bunda kalau lah waktu itu Bunda telepon se nyo. Bisa baraja kakak oto lai deh. Iyo, Bunda. Kan untuak kakak tu, untuak sekolah. Ndak ado lai carito-carito pulang jo kawan doh. Ayah ko iyo lo. Yah. Yo. Yah. Kenapa ndak dijemput tadi kakak sama adek? Tadi yang pai kan tu dulu singgah ke kalau dari si anu, si Tio. Ayah tu kan kayak gitu, beko baa nak, beko baa. Samo sia ka pulang deh? Samo kawan. Kawan yang ma? Kawan kak yang samo les tu. Bisuak ayah japuik apo lai? Ayah japuik lai. Iyo, tadi ado paralu ka situ tadi, bisuak kan kok indak ado ayah mah, telepon bunda. Anak-anak ko kan kadang tahu lah ya, kamajuan je bakawan. Jadi dulang aja, Nak. Iyo, iyo. Ya. Ado sisa pitih yang patang ya, buat anak patang. Lah, iyo ado saparuah lai. Oh, berarti bali oto saparuah, masih ado sisa saparuah ya? Masih. Tu apo rencana ya saparuah tu? Nah, rencana si Siska ko kayak bikin ya. Siska? Manga yang bikin Siska? Yo, setidaknyo ko indak dege jatahnyo kan, ado jatah nengko gitu. Ya, anak-anak tu kan samo awak je nyo. Manga ayah agiah sabanyak tu? Rancak awak jadian pitih tu untuak modal usaho lai. Indahnyo kan dege jatahnyo nengko lah, mupik lo kayanyo ko kan. Indak gitu doh, Yah. Andak ge anak-anak tu takendalikan dek nyo pitih nan banyak tu, banyak dek ayah tu mah. Yo, setidaknyo kan nyo ado nan mulai gadang lo yo, kan takana untuak modal ka manggaleh ge nyo. Deh, ko. Gadang lah, Yah, tapi panganalnyo tu ndak tahu awak doh. Rancak untuak awak se lai. Kadang pitih tu nak dibawaknyo malala dek ayah. Tahulah si Siska tu gayanyo. Ni di sosial media gaya bantuak urang kayo. Beko takuiknyo, kalau awak agiah tu, tu kan, kateh apo eh beko, langik eh. Yo, ayah dek mamandang induaknyo lo kan. Iyo kan, awak ka awak tolongan, kan ado adiak eh sekolah masih ketek tu mah. Kalau apo awak tolongan se, bagi aja saketek-saketek, kok paralu nyo bali buku, agiah pitih pambali buku. Nah, itulah yo, jadilah beko cubo yo tanyo lo si Siska tu ko. Yo, rancak anak-anak wak. Entahlah, beda gitu ha, anak-anak tu gayanyo. Ndak usah lah diagiahnyo awak, dek awak se lah, kan bisa untuak ka modal usaho, usaho apo lah. Buka usaho kadai ataupun ado urang manyewa kadai dek ayah tu ah. Yah, Yah, beko kalau ditanyo dek amak mah, Yah. Yo. Ah, sabuik je tanah tu alun tajua lah, Yah. Jadi kalau ayah sabuik lah tajua, dituntuik eh taruih. Sabuik je banyak alasan mah, Yah. Tanah lah tajua, muncu, alun, ya. Iya. Jadi, gampang. Apalagi si Siska tu, ah. Tak ado lai mancaliak. Kini lah agak beda kayak mancaliak, apalagi samanjak awak bali oto ko. Ko gampang deh tu. Ayah ka tampek amak dulu yo. Yo, yo, beko. Yo, jam bara lu kan? Aduh, deh, deh. Beko apo jadi ya? Kecek ka amak tak kato deh. Aduh. Ko anak-anak ko sudah baraja ya? Aleh bana baraja PKP. Kalian nyo baraja ya, pai lah ya. Iyo. Kalau PKP, caliak. Iyo, ya. Ya, elok ya. Assalamualaikum. Salam. Kumaha, Mak? Sehat, Mak. Dari ma, Pin? Ndak tahu, dari rumah tadi, Mak. Tu foto, foto siapa, Mak? Kita siang lah. Kita siang. Iyo. Itu udah lah bagi aja tu. Iyo, pado-pado pulang-pulang jo angkot je, pulang baliak cak bali oto ciek. Oh. Tanah tu lah bajua? Alun ado lai, Mak, alun ado manyo tu. Awak sing uleh tu, dah bangkalai uleh. Dengar-dengar dari urang, tanah tu kecek lah dijua, disiapin, cak. Sia yang ngecek, Mak? Di urang lain, kalau samo sobok, nah, sabuik, eh. Ado, amak kini picayo ka urang, picayo ka awak ko? Pin, kalau tajua tanah tu bagi-bagi lah samo anak manyangko. Jadi. Pernah dapek kan, Mak, nambah agiah doh. Nan awak dapek carito lo dari urang, Mak, jar. Carito sia? Iyo, nan si Siska, wah, kabanyo alah kalua urang-urang kamari lo, kaba tadanga awak. Ma ado Siska tu lai manolongan amaknyo, Pin. Iyo, iko nak cek duo nyabuik Mak tu, kau nak di ma kini, yo? Dalam kamar, eh. Siska! Siska? Yo, Nco. Siko lah Siska duduak lah. Aduh, dah sampai amak lah. Uncu dapek kaba dari urang lain yo. Jadi Siska tu lah mada-mada lah Pak Uncu ini je. Astagfirullah. Ndak ado Siska malala-lala doh, Uncu. Kalau iyo Siska malala mah Siska padusi surang gadang siko. Kalau adiak sakolah, nenek lah tuo, Siska masak, manyapu, manyambah, banyak doh Siska lai. Ndak ado Siska malala-lala doh, Uncu. Di ma dapek kaba Uncu gitu tu? Indak, itu tu banyak tadanga, Uncu. Di lapau itu sabuik urang ni indak banyak tu. Masa iyo Uncu labiah picayo urang daripado Siska? Cek duo urang ngecek Uncu dah je. Duduak Uncu di siko mah, itu sabuik urang, duduak Uncu di siko, itu sabuik urang. Malu Uncu sabagai mamak urang deh. Siska padusi. Demi Allah, Uncu, ndak ado Siska malala-lala doh, Uncu. Siska di rumah nyo. Ndak jo kecek lah ka nenek. Siska di rumah ka nenek. Alah, alah, Mak, Pin. Kapalo Mak sakik, ah. Indak ciek duo tadanga tu, tu doh. Demi Allah, Uncu, ndak ado Siska lala-lala jo laki itu doh. Lagian Siska padusi surang, karajo banyak di rumah, manga Siska lala buang waktu je. Siska lah gadang. Eh, Siska tu padusi tu, Siska nak. Yo, tahu nyo, tapi Siska ndak lala-lala doh. Uncu tu labiah picayo daripado urang, apolai Siska. Yo, urang tu pangicuah tu, mandadai tu. Di ma Uncu tahu? Pasti dari bini Uncu kan. Oh, tahu nyo. Bini Uncu tu adu domba. Tahu awak tu? Domba manga tu? Wah, tahu nyo. Pitih tanah tu alah bajua, ma pitih eh. Tanah alah jua tanah. Uncu tu pangicuah, awak tahu nyo. Awak tahu, awak ngenek awak tahu. Uncu jua tanah, ma pitih eh. Lah tabali oto. Di ma pitih Uncu tu? Tanah alah jua dek kau. Tahu awak nyo Uncu, ngenek tahu nyo Uncu. Ado mode oto pitih tu nyo. Wah, Uncu pangicuah. Ma pitih pegangan awak, awak namuah doh. Uncu malaik di Uncu, kalau Uncu makan pitih anak yatim piatu. Awak tahu nyo, Uncu tu paduto, pajudi sagalo macam. Paduto manga, kau muncuang nyo mintak. Yo, bialah, bialah, tampa lah, aku tampa, tampa, tampa. Apit. Awak sabagai mamak. Aja lah, Mak. Tampa-tampa, ya. Muncuang aja lah, dah katuju lah awak tu. Nah, tu dah bos mamak. Ya, Pin tu ndak buliah kayak gitu doh. Itu tu anak awak tu dia, Pin. Apo kecek almarhum anu amak ah? Pin ko sembarang je deh ko. Anak itu dah, Mak. Kini ko jujur lah ka Mak lah. Tanah tu mana tajua dah, Mak. Ayo kan? Astagfirullahaladzim, Apin. Baa kok takah itu bana Apin kini ko. Karena mungkin si nanti lu kilah Mak aja. Iko lu minta maaf ka Mak dulu aja. Kan? Ai, Uncu, makan pitih anak yatim piatu. Baa nak basobek patang-patang ko, Pin? Kan lah Mak tanyo mah. Patang ko kilah awak. Nan kini ko, iduik anak-anak ko bialah awak tangguang samantaro, Mak. Malengkiknyo gadang. Kini ko Apin minta maaf ka Mak. Apin minta maaf, Mak. Apin salah, Mak. Apin minta maaf, Mak. Siska. Iyo, Cu. Ucu kilah salamo ko, Siska. Ucu minta maaf ka Siska, yo. Yo lah, Cu. Siska relakan lah tamakan. Bisuak ko jan Uncu buek gitu lai ndak. Siska. Minta maaf.